Joke. Unsay tawag sa tawo nga dangas? Unsay tawag sa taong ngas? Talita! Yay! Unsay tawag sa taong pangag? Talita. Unsay tawag sa taong nga pangag? Biti! Yay! Ikaw, tawag sa taong pangag. Yay! Unsay tawag sa taong pangag? Bitin! Sabi. Balik kayo, ikaw. Sige. Ikaw. Sama. Unsay tawag sa tawo nga gwapo? Sa tawag sa taong pangag. Bitin! Yay! Likatal. Hindi tao sa na pangag. Bitin! Yay! Sige sa utot. Hindi utot sa dito. Kirkir? Kisay batig naong. Sa batay daw. Sa bating nang. Sa batay daw? Kisay batig naong nga. Kisay batig naong? Ate. Yay! Sa batay daw. Talita.